Uye bibina or party if we saw Umbetu 2022 NDC will bring you down. They will drop you. They will drop you because you are incompetent. 2 times now, as women organizer, winning here. So all the leaders of this NDC so-called fucking party have to be kicked out and bring new fresh bloods inside because someone from Asiedu Nketia, you could see the person who is a bellboy in NDC, agyimifuo. From Ofoswampofo to the last member who joined the NDC today, agyimifuo. Party aye penyansa 410 aye nya wo. Party aye pe omo adwene ye adwuma 5 aye nya. Party aye pe omo mukum nipa ene omuni no obi aku nipa. Party ebokro no omuni no obi aye kronfo. Me yi twinya do NDC from niti ekusi na se abayifu oku. Ade ye papa bia omanichi. Bibia di bibi papa bro man bia no NDC fights against that. Enti yaso ya ready pa mesin no bin kanchire hanabisu se ne to atwi political zone no nim bia ye beye so obi ahu so obodua enti ene yaso ye bebodua so ati ase ne ya hwede ye beka no utie ende yaso ye bebodua o political zone page so ye de kosua bebo form den sen gu so abodua adome ono na sefo ene obia obekwa akọware hanabisu abusua ye de omuni na abefra ye de omuni na abedase. Anybody that talks to Hanabisu or becomes a friend with Hanabisu, you better money na Biafra because money na mo ye niamo money na money mo kwasia dia all ye nim kwasia sama all keka and I'm off one so na mo ye no honorable it in the money ready. Money very ready. It's very simple. Me see ende yesu ye bebodua. The way you jina ho or ye na no say sebe bia ye tie mo de kan kwasia asem no yesu ye bebo ni dua. Na ye de duana ye bo no ye mo one na sefo de say de ode bo eyi no adwo asafo ano de bi o enye saa na ye bo no ye bo ni dua na wo a woni ne beto nchi akora ne dua ni bi nkan utie wo a wo de hu betwi Hanabisu kora ne dua na bi nkan those times me say dua na abiganfo na ebo ye bo dua firi abigan ye bi ku asefo ni na say dua. I don't want to waste my time. I don't want to waste my energy. Me ko relax I feel na mapon. But Denya will come back. Hanabisu, I will come back for her. That I said, they have chosen to be fools. So we will also close our eyes and be fools with them. And I'm starting now. Me start here on the page. So me di na temfe and then me di na temusa ebiano on Facebook. Me di Hanabisu wa temusa. I will insult that bitch. I will make sure I will make that bitch miserable in Ghana. I will make sure that bitch called Hanabisu does not feel good to even step out of her own house. We will make sure to that. NDC4, you guys have called for foolishness. So now we are going to deal with foolishness. Because of your stupid occultic political party. Ujinaho Brundi. I just said, obi ho kan ene yemode. Ena ne yade ne yampese yede ne yade besi uma me twe Hanabisu o twe kan Hanabisu agyimifuo ba Hanabisu me pacho sese no otumi ko mo amoye asofo ne maamefo mpanifo mo nko na mo mintumi in display kakra me pamocho pa mo nko why sremo I beg you Mr. Wenye good morning asem Sister Victoria sorry why we dey mo fan chame because baby I made na come the last 2 minutes me dey fire na mako me say Hanabisu agyimifuo Hanabisu bodamfo Hanabisu a ohunyenye nyansempo ano Hanabisu get ready because he says ana yebekọ no ye ni na sa ana yebekọ no because mama ye hu ni say nyansen ni mutiri NDC4 mama ye hu ni say nyansan nyankopon chema nipa dasani no momo de makoton ni na ma Asiedu Nketia eni Ofoswampofo enti yankasa yebebo artificial nyansa e de ahyemutirim yebebo artificial nyansa e de ahyemo NDC for agyimifuo ne de ahyemutirim na Hanabisu me say this woman as soon as I end this I'm going straight to her inbox. Hanabisu oh Hanabisu she ni din tantan bisiu wo hwe na wan sa ye bisiu ampa na misu ye ni bisiu onim nyansa de bia ye ni bisiu wo hu hwe drone de eduro kokro se ekutwa ma picture onya chi bi onua ho ahwan mo chimi na muguo ne makofa man kurasefo bi akom di wom me kura na chimi chia moka me
Ni am je metime tua moka. Asia be kom na ni pay say Captain Smart na moy 30 million, 25 million, 35 million. Then to chimi, uchimi ama wa bodam. Uchimi bodam Captain Smart. Ja chimi na wo nyini. Panyini nya sa. Panyina wa chimi sa de me hu bi da. Panyini ti say Captain Smart de wo nyina duri. Chimi ena wo chimi wo social media so. Social media kwa keto bi ti say DJ Switch. E di social media bo brapa. And the social media jen when your mama and papa. Who Captain Smart and why a radio journalist? Why a media juma? And crank it to say DJ Sechmo, Stone Boy mo, Abba Media mo. One woman go or one massy. One woman go on my papa one massy. There be a more fair fame, or much genuine Emma Busia. Now, who Captain Smart, I will start up about them, sir. Who better radio station so? Who better TV station so? Over tonight the same social media no so baye eno ma na wo ye baye eno ma na wo ye wo sori a wani chi kokutin wo sori a wani chi akufado wo sori a wani chi mahama wo sori wani chi obi a baye sam ko na wo ye wo dia de won kan kreda mo ne efem obayifo yenko ba be wo be baye o wo Captain Smart wo bayifo so ma kire wo kina wo gina ha ade a chi wo gina ha enumra wo kwa ha wo bayifo obaye na tan Captain Smart. Monka check at Smart say me miss about to me see be yire tan. Asia wo sori a na wo de kofo agwagwa ho e na me papa kofo e na me me se e na me ni ti se asia wo se kofo na wo atwere da kofo timbi na da otimu anka Ghana anka ene se Ghana Smart wo betuma di press wo kronfo ya wo kwa abrochire kwa gigi sika every Ghana for esa Ghana ni ambulance and Ghana wa ambulance ti wutimi koda da Ghana for wo ha no and Ghana yen kwasese sika Ghana no yen kwasese sika ni abeto ambulance me say Captain Smart yen kwasese sika ni abeto ambulance and Ghana no obi ye e wa abre a wunim kwa fa so nya sika wajebo sia kra na oni wode ye train lines e won suo so ekufu ara na timi na aban mu aban na anya no kwa me nkoma kra anya en watimi ye race e to wade say ensuo so e bi si wa Ghana da kwa me nkoma na mo fe no saje fo no watimi anya bi ama me sabato ma meto kwa me nkoma na mo fe no saje fo no wantimi anya de akufado ye monka cheme kwame nkuma timi anya do mama ne be kwame nkuma timi anya de akufado ye ya kofo ne be ye kofo de waye bi kofo twa sapato wo o man pani kofo twa sapa entina nado nam sa sapa ne so enti sa ose kofo ye bi kofo hwa ma Ghana kofo bo Ghana for dia memi asuko no ma me catch up Captain Smart say ene wo beifo edi enti na uchi akufado se dia kofo ye wani che ho dia edi enti na uchi akufado Captain Smart me busaw se wa meyi ma no na wa ya chimi na wuti TV station wona jimi no sa onua na enka komo bete wo no ma so mu no sa onua station no onua FM na enka o Captain Smart o ho be chew amu abofom na o ma so mu no enu tuwudi chimie ma be siegu achi o musu chimie no jai jimi no na Kevin Taylor ka chere se Captain Smart jai jimi no Kevin Taylor ka emene ne atwen because Captain Smart na Kevin Taylor onim se wo so chimi sa no onim se wo so be chimi se de ono chimie no enti se wo so chimi o se jai chimi no ono we straight no ka chere Kevin Taylor we straight order for mu bi no ye de ya na e ka se wo mo fan chemi